umugwi wiki umuntu ucurarana yavutse gute yavutse ryari Charles Jazz yavutse muri 2011 ya byagenze kutugira ngo uvuge bo kungene yavutse twe twakuze twigana turi abanyeshuri twiga hamwe tukina za football tukiniki sasa bamwe tukaza turaza ku ma eglise gusenga tubona ko umuziki uryoshe ya turavuga ati nta kuntu two kwiyunga tukiga umuziki kujya twari dusanzwe dukina ama football tugira amaje muri quartier iki turavuga reka twinjire muri je y'umuziki nayo ya c'est ça nuko twahura muhura mutangura gukorana mwese mwarabana Charles Band yatwumva birimo amajambo menshi n'amazina menshi mwese mwari muri kumwe cyangwa mu nyuma twamwava mutorana mwe abandi bukebuze ya mbo twatanguye kubonana turi 4 ya Chico Amos Eloge Romeo bon turagenda turiyunga kugira nta bandi twokora turabahungu gusa turongeramo abakobwa ya Charles Band itangura urumva ko hari kera no musi nikwereka igeze kumenyekana mugeze ngaho mu Rwanda Charles Band kubera imenyekane turi no mu Rwanda ni kubera ahanini twakorana na Peace and Love benshi bazi kandi nibajya baseruka ku iyo band of Peace and Love twebwe twaravuza gusa n'ikoririmba mumva rero tugiye kuririmba ubu rero tugiye kuboneka ubu kwa Peace and Love bari Burundi twebwe turi no mu Rwanda tugiye rero tugiye kuboneka cyane kubera Peace and Love iri Burundi twebwe turi no mu Rwanda ndumva dugora twenyene gusa Charles Band gusa niyo mpamvu izina ryacu ryaduze cyane iyo baraduga bukiri bimenyekana kubera turi twenyene dugora twenyene mugenza we tubwiye ko Charles Band mwahuye murashiramo n'abakobwa muga mu izina nimba nihenze amakuru twaronse bizeze avuga ko mu izina y'abagiye abakobwa ari kubera iki amazina igituma nuko Charles Band twatanguza turi bane kwanza avant y'abakobwa turi bane kwanza Chico Amos Romeo Eloge ama tubona kurondera amazina byinshi turareka aho ni avant abakobwa bataraza muri band bagiye muri Peace and Love ama tuvuga reka tugire amazina yacu gusa tuyabreve gusa tugire Charles kubera izina ryanjye tangura ni Chi Amos Romeo Eloge tugira gusa ibe gusa Charles gusa konyene si siguro nyinshi oya ni Charles konyene gusa n'amazina yacu gusa abakobwa baza byabagoye kugira ngo byinjire cyangwa binjire mu mugwi mbega byasaba ikico gihe ngo bashobore kwinjira muri uwo nibinjiye umva twese twari hamwe muri Peace and Love ama Peace and Love isura mu Burundi mugabo abakobwa twari kumwe twari hamwe twari nka bendi wa mugabo gusa amazina yaje tukiri ku ishuri n'aba mugabo dukora muri Peace and Love barira kira chewe icyo twavuye kira chewe yuko wowe wanje sikenera kuza hejuru sabarurema yuko wowe wanje sabarurema yuko jewe wanyumva kubitagatima membero ugarukire uwagukunze kuki wagiye utambwiye kandi nkukunda ni kuki wagiye utambwiye kandi nkukunda uno munsi Charles Band iri kirakora mu gihugu cy'u Rwanda ubuzima bw'akazi buteye mu gihugu Charles Band bon sinokubesha turashima Imana kabisa aho tugeze turakora ibintu abantu bagashima kabisa
byabagoye kwiyintegra mu gihe sendoveri hejeje kugenda no mu musigaye no kuyashwa bon harabaye ibibazo byinshi abantu baratangura kuvuga amagambo ko bagiye aba peace and love ni byiki ko mutagikorana ya ariko umuntu wese afite inzira ziwe ya kandi Imana ishobora kuguhezagira mu nzira yiwawe n'ugikamuza mu yindi nzira ya ubuzima mubona muri ko muracamo muri kino gihe n'ubuzima bari muri mu Burundi mu bijyanye n'umuziki mubona itandukaniro riri bon itandukaniro aho riri nuko ubuye turiko turabona yuko natwe ivyo talent dufise bon turavuga yuko tugeze ahantu tukiri hahanze ya tumaze gutera intambwe ya uno musi uvuga ko mushobora kuba mufise amakontra atandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda aho abatari bake bavuga ko mushobora kuba mwamaze no gufata n'andi makwe atari muri festival ibi byose nibaza ko babashimikiye abo bandi babaha akandi kazi atari festival icyo nibaza kandi iki nyine kiboneka gusa ni sibindi nakazi dukora kabashimisha ubona ko nabo nyene tugiye hajya nabo nyene ibyo bashimisha cyane abantu bakazi nabo nyene agatera imbere hano kuri Rosti umva ni nakazi umva twe gusa nakazi dukora keza gashimisha abantu umva kandi gashimisha abantu bose abantu ikigani niyo mpamvu baduhamagaye kuri keza nayo dukora mbega mpande yo kuba mukora amakabuke nkaya nta bundi bunzi busanzwe nko kuba muvuza mu manza muba mutumirwa mu manza y'abategetsi n'abandi cyangwa mu manza asanzwe nabyo mukora nabyo nyine ibyo turimo nabyo umva nabyo nyine dukora ibyo nyine apari ya karaoke nabyo nyine ibyo dukora manza soirée nyine yaba nyine ari different nyine ko nyine menshi ubona umuziki w'u Burundi cyane cyane nawe karaoke bawakira mu Rwanda na cyane cyane iwacu je mbona kabisa je mbona bibashimisha cyane kubera baza benshi bakishima na musi batabidoga no ahubwo baza bagirwa please weekend hera niyo please abantu baza bumva baza benshi gusa benshi bomberekana kare bagirwa bishima cyane biravugwa ko abarundi batari bake bahora bitaba mu makabuke nk'ayo kuva abarundi bahunga mu gihugu cy'u Rwanda mbega no musi mbona ko bikiri cyane hari ikintu cyahindutse bon ikintu cyahindutse mbona nuko ubuye n'abanyarwanda ubuye basiba bitabo umuziki wa live ya kuko bari bamenyere playback umuntu aririmbira kuri CD ariko bamaze kubona live utabona live ya nubasige bitabira cyane bakaza mu kuturaba ya nico mbona yuko hevuriwe ikintu cyiswe inone ikintu cya live ya ubona abanyarwanda bafise abarundi iyo turi mu Burundi twari mu Burundi abantu baratamba bageze kuri Mirabara bakumva ko baryohewe ko gatandatu kwa Mungu mbega n'abanyarwanda bona ari cyo kimwe canke bo barafise kandi kantu gatandukanye kuri iyo ngeso abarundi bari bafise umunezero kuri iyo misa gukene bon tugitangura byari bigoye kuko amastile twavuza ntibari bayamenyereye cyane byaca bisaba yuko tuza turagira mixte tuvuza n'indirimbo zabo zo mu Rwanda tukavuza n'izo mu Burundi kugira ntitugyohera abarundi gusa kugira n'abanyarwanda tubaryohere ya ubwo ntihabayemo sinzi ko abanyarwanda bari kuba mwebwe ntibyabagoye kwiyadapta ku mastile bo bakunda kumva bari basanga n'abatandukanye gatoya n'amastile y'Uburundi bakunda bon mbaza ikibazo cyiza kabisa bon twebwe nicyo gituma twakubwiye yuko nicyo gituma turakubwira yuko twaje gukora ya twe turabakozi kandi dutegereza gukora ikintu gishimisha abantu ya kiba kugira abantu baryoherwe babe ever ya ukiwagiye utangiye kandi nkukunda ni kuki wagiye utangiye kandi nkukunda Charles Band n'ayandi matimu asanzwe akora amakabuke hano mu gihugu cy'u Rwanda n'abarundi no kuvuga inshuti mu gitabo
ibyo narashikako kubera jewe bashiki ino naondaje naondaje mugabo bumaze gukora n'abahanzi bano Kigali benshi apana wachoranga live ahubwo baririmba gusa nka King James n'aba Bruce Melody active bino nyine nibo gusa maze gukorana gusa ama event menshi gusa. Muribaza ko gukorana hagati y'amwebwe n'ayo matimu asanzwe aririmba, muribaza ko ari ikintu kuzokungura baba barundi cyangwa abanyarwanda? Habwo byungura hose ni hose byungura hano byungura bajya kwera bajya ni nabonye nuko gusa live ni yari cyane no mu Rwanda yari yasigato umva mu Rwanda babonye akaryo umva ukuntu bambwira barishima cyane turonse abantu bazora dufasha mu event yacu live icyo nabonye gusa barishimye seke ni nyungu bafise natwe rero umva natwe turumva King James baririmba natwe ubundi bazobona ko ariyo indi nivo cyari jazz igezeho kuririmba na King James naumva ni nka nivo nkeya gukorana n'abanyarwanda atakintu by'ingorane yari seke umva natwe turishima ko naumva natwe dukorana n'abanyarwanda neza. Kuki wagiye